الحمد لله. الحمد لله الذي هدانا للإسلام وشرفنا برسوله عليه أفضل الصلاة والسلام. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Веза сийлахь волчу Дала вай цхьаьнакхетар Шен дуьхьа дойла. Веза сийлахь волчу Дала вай дӀасакъастар, къинойх цӀандина, дӀасакъастар лойла-кх вайна. Дала Шен сийлахь долу Къуръан чохь боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. Боккъалла а, боху Дала, шуна дара шуна Делан элчангахь хаза масал. Хаза масал. Дуьнен чохь масал лоьхуш волу стаг, дуьнен чохь некъ лоьхуш волу стаг, оцу стагана масал ду хьуна, цу стагана некъ бу хьуна. Мичахь бу и некъ? Мичахь ду и масал? Делан элчангахь масал ду хьуна и, Делан элчано битина болу некъахь некъ а бу хьуна цунна боху. Хьанна бу и некъ? Делах кхоьручунна а, къематдийнах кхоьручунна а, Дела дукха хьехочунна а. Боккъалла а шуна дара шуна Делан элчангахь хаза масал. Делах кхоьручунна а, къематдийнах кхоьручунна а, АллахӀ Дела дукха хьехочунна а. Кхечу хьадисехь элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, ша Дала ваийтарх лаьцна шен некъ, ша вахьабиллина болу некъ, Делера вахьабиллина болу некъ билгалбаккхарх лаьцна, элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق». Боккъалла а Дала ваийтира ша адамашна юкъахь сийлахь долу гӀиллакхаш даржорхьама. Кхечу хьадисехь боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элчан некъ буьйцучу меттехь: «ما من شيء أثقل في ميزان العبد يوم القيامة من حسن الخلق». Еза Ӏамал, стаго еш йолу Ӏамал юьйцучу меттехь, лайно еш йолу Ӏамал юкъера шел езох Ӏамал ма яц хьуна, шел езох Ӏамал ма яц бохург ду хьуна, уггар еза Ӏамалах Ӏамал ю бохург ду и. Уггар еза Ӏамалш юкъера Ӏамал ю бохург ду и. Муьлха Ӏамал ю боху еза Ӏамалш юкъера Ӏамал? Иза хаза гӀиллакх ду хьуна боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Кхечу хьадисехь боху вай пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам: «إن المؤمن», муъмин стаг, «ليدرك», и тӀекхуьур ма ву, «بحسن خلقه», шен хаза гӀиллакхаца. Хьанна тӀекхуьур ву и боху? Марханаш кхаьбна, ламазаш дина болчу нахе, церан дарже кхочур ву хьуна и боху. Шен хаза гӀиллакх бахьана долуш, шегахь и хаза гӀиллакх хилар бахьана долуша, иза кхочур ву хьуна марханаш кхаьбна болчу нехан дарже, ламазаш динчу нехан дарже и кхочур ву хьуна боху. Цул совнаха Ӏелам наха билгалдаьккхина яра кхо дош. Оцу кхаа дашехьа хьовсал шу боху Ӏелам нах. Къонахчунна сийлалла, къонахчун сийлалла, иза цунна дин ду шуна боху. Сийлалла. Дуьнен чохьа стаго ларъян езаш йолу сийлалла, уггар лекхара йолу сийлалла шен дин ду хьуна боху. Къонахчун къонахалла, боху Ӏелам нах, къонахчун къонахалла цунна хьекъал ду шуна боху. Цунна хьекъал. Амма къонахчун ша вуьйцу меттиг, ша вуьйцу меттиг, Деллахь доху, со хьенех динчун хьенех динчу ву аьлле, со хьенех хьенех ву аьлле, къонахчун ша вуьйцу меттиг шен гӀиллакх ду хьуна боху. Иштта билгалдаьккхина Ӏелам наха. Сийлалла дин, къонахалла хьекъал. Амма ша хьаволу меттига, ша хьаволу меттиг шен бух, иза гӀиллакх аьлла Ӏелам наха. Амма Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шена тӀаьхьа дитина долу гӀиллакхах гӀиллакх хилла нийсо лелор. Нийсо лелор, цуьнан маьӀна хӀун ду хьуна аьлча, العدل هو إعطاء كل ذي حق حقه. Иза нийсо бохуш долу дешин маьӀна хӀун ду хьуна аьлча, хӀора хьакъ дена шен хьакъ дӀадалар, иза нийсо ю хьуна боху. ХӀора хьакъ дена шен хьакъ дӀадалар, иза нийсо ю хьуна. И бохург хӀун ду? Масалан, хьан кертахь лелоша хьайба делахь, оцу хьайбанна шен хьакъ дӀадалар, иза ахьа оцу хьайбанна хьокъехь лелош йолу нийсо ю хьуна боху. Амма и хьайба ахь мацалла латтош делахь, и хьагдеш делахь, цуьнга бан ца луш болу болх тӀеэгош балахь, цунна дан дезаш долу дола хьо деш вацахь, иза цунна хьакъ дӀалуш вац хьо, и дӀа ца далар бахьана долуша зулам деш ву хьо боху. Иза масал ду. Нийсо бохуш долу дош хӀора хьакъ дена шен хьакъ дӀадалар. Нийсо бохуш йолу агӀо вай йийца дуьйладелча, дуккха агӀонаш хуьлу цигахь, делахь тахана вай хьахор йолу агӀо хӀун ю хьуна аьлча, иза вайн массарна а хаьа, шариӀатехь муьлхха волу доьзалхочунна хьакъ ду, муьлхха волу доьзалчунна хьакъ ду шен деций, нениций нийсо лелор. Иза муьлхха волу стагана хаьа. Муьлхха волу стагана хаьа Дала Къуръан чохьа: «وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه». Дала амар дира хьуна шена бен лола ма дойла аьлла. Цул тӀаьхьа шена бен лола ма дойла аьллачул тӀаьхьа Дала хӀун боху? Деций, нениций дика хилар амар дира хьуна Дала. Муьлхха волу стагана хаьа, да волчу стагана хаьа, оцу доьзалан хьакъ дуй шеца гӀиллакх леладар, шеца нийсо лелаяр. Амма дукхах йолу метташкахь дас-нанаса шайна тӀехь долу хьакъ дицдо. Дений, нанний тӀехь долу хьакъ хӀун ду те? Дений, нанний тӀехь хьакъ ду хьуна, оцу доьзалан гергахь хьакъ ду и, и хьакъаш цара лар ца дича, оцу шайн доьзална зулам динчарех хуьлу уьш. Делахь и масал мелла а билгалдаккхархьама, вай даиман дуьйцуш дийцар ду. Ӏумар бин Хаттаб волчу заманахь Ӏумарна тӀевеана цхьа къена а волуш, къанвелла а волуш воккха стаг. Оцу воккха стаго Ӏарз дина Ӏумарига. Шен доьзалхочо шен бакъонаш кхочуш ца йо аьлла, шен доьзалхо шена мутӀахь вац аьлла. И аьлча Ӏумаро хьа а кхойкхий доьзалхочуьнга хаттар до, и хаттар дича, доьзалхочо олу, шена хаьа, шен ден декхарш шена тӀехь дуй хаьа шена. Амма оцу шен дена тӀехь дуй декхар олий хаттар до оцу кӀанто. ТӀаккха и хаттар дича, Ӏумаро ду олу, дена тӀехь декхар ду олу. И аьлча, оцу кӀанто олу, яра шен да олу, ладугӀалаш, яра шен да, уггар хьалхара шен бакъо йохийна меттиг мичахь ю оха дас? Лай а йолуша, вай динехь йоцуша йолу нана хаьржира кхо шена олу. Цхьа бакъо юй дас йохийна. Доьзалхочунна нана хоржучу меттехьа, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, нана харжар йолу меттиг билгалъяьккхина, зуда стаг диъ хӀума бахьана долуш ялайо шуна аьлла. Хазал бахьана долуш ялайо шуна, бахам бахьана долуш ялайо шуна, тайпа бахьана долуш ялайо шуна, дин бахьана долуш ялайо шуна аьлла пайхамаро. «فاختر بذات الدين», аьлла пайхамаро. Дин йолу агӀо харжалахь, تربت يداك, декъала хир ву хьо, беркате хир ду хьан дахар. Хазал, бахам, тайпа, дин. Цундела оцу кӀанто олу, окху сан дас уггар хьалхара нахана юкъахь нана ю ала мегар долуш нана ца хаьржира шена олу. Иза догӀна лай а хилла йолу, кхечу динехь мажуси дин бохург догӀна цӀера лола деш болчу нахах зуда харжа а хаьржина, цунна доьзалхо вайтина хилла оцу дас. Окху шен дас олу шолгӀа, нахана юкъахь шен яккха мегар йолуш, нахана юкъахь тоаме яккха мегар йолуш цӀа а ца тиллира кху дас шена. КхоалгӀа дерг аьлла кӀанто, окху шен дас Къуръан тӀера элпа а ца Ӏамийра шена. ТӀаккха Ӏумаро олу, хӀей хьенех, олу, окху хьан доьзалхочо хьан бакъонаш йохаялле хьалха, окху хьайн доьзалийн бакъонаш йохийна ву хьо олу. Денний, нанний доьзал мутӀахь хиларх терра, денний, нанний тӀехь ду декхарша, оцу доьзалшна хьокъехь декхарш ду царна. И декхарш кхочуш ца дича, да-нана зулам динчарех хуьлу. И декхарш муьлха дерш ду хьуна аьлча, уггар хьалхара да а, нана а долчу нахана дагадаа дезарг хӀун ду, пайхамаро аьлла долу хьадис. И вайна массарна а догӀуш ду. Суна тӀера дӀадуьйладелла, массарна а догӀуш ду и. «كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته», аьлла пайхамаро. Оцу хьадисехь «ألا» аьлла, само ечо само йойла аьлла пайхамаро. Тидам бечо тидам бойла. Вайга ладогӀийта, вайга тидо тӀеяхийта боху пайхамаро. Шух мел верг Ӏу а ву боху, аша Ӏуналла мел деш долчу хӀуманах хӀораммо жоп лур ду боху. Цул тӀаьхьа и хьадис чекхдолчохь пайхамаро боху: «ХӀора хӀусамда шен доьзалехь Ӏу ву шуна», боху. Ша Ӏуналла деш болу доьзаллах Дала жоп а хоттур ду цуьнга боху. Вайна Ӏуналла аьллачу меттехьа, дуьнен тӀе мел волу стаг дагавогӀу, цо дан дезаш долу Ӏуналла дагадогӀу, амма вайна тӀехь долу декхарш, доьзалан хьокъехь, хӀусамехь долу декхарш, уьш дага ца догӀу. Уггар хьалхара долу декхар. Уггар хьалхара долу декхар вай дагардира нана харжар, цӀе харжар. Цул тӀаьхьа дагардира вай оцу доьзалхочунна Къуръан хьехар. Амма кхидӀа дерг декхарш хӀун ду техьа? Уггар хьалхара дас-нанас доьзал шен масийтта доьзал хилча, оцу доьзал юкъахь къастам бан бакъо яц церан. Бакъо ду дог тӀетовжа цхьаххолу доьзалхочун. Безам алсам хиларца, оцунна ларам алсам хиларца, амма и хьан дог тӀетевжинера аьлла, бакъо яц хьуна ден а, ненан а царна юкъахь къастам бан. И шайн болу къастам царна юкъахь гучубаккхар. Цунна масал хӀун ду хьуна аьлча, Якъубина шен доьзалш юкъера уггар дукхах везаш верг Юсуп хилла. Делахь хьулдина Якъубо. ХӀунда хьулдина хьуна аьлча, ден болу безам цхьаххолу доьзалхочунах болу безам, алсам болу безама, оцу безам бахьана долуш доьзалш юкъахь хьагӀ ца хилийтархьама. Цундела доьзал алсам болуш ден а, ненан а хаа дезарг хӀун ду, уггар хьалхара цхьаххолу доьзал дукха везар ву царна, и везарх хӀумма а дац. Амма бакъ ду, шариӀато магад ца до, и безам кхечу болу доьзалш юкъера и къаста а вина, безам кхечу доьзалш хьалхара гучубаккхара мага ца до шариӀато. ШолгӀа дерг, доьзал кхиа волавелча, жима волуш дуьйна дахьа, оцу стагах, оцу зудаберах яхь йолуш, гӀиллакх долуш доьзал хилийта, хӀуманна тӀе илла а, билла а аьлла тӀетеӀо ца мега доьзал. Хьарам-хьанал къастош йолу меттиг ца юьйцу ас, амма дешар хуьлийла и, кхидӀа болу болх харжар хуьлийла и, ялор яхийтар хуьлийла и, и санна йолчу меттехьа доьзал ницкъалла тӀетеӀо шариӀато дика ца лору. Дагавалар, хаттийтар, нениг хаттийтар, ша дагавалар, шен долу хӀума билгалдаккхар, хӀунда аьлча оцу доьзалхочунна кхоччуш кхетам хилийтархьама. КхоалгӀа дерг уггара корта дерг ду ден а, ненан а. Да а, нана а даиман доьзаллий боданехь богуш болу чиркх санна ду да-нана. Боданехь богуш болу чиркх. Боданехь богуш болу чиркхо хӀун гойту хьуна аьлча, некъ гойту. И некъа, и да-нана, и чиркх мел бу. Оцу дех-ненех ларца нисло и доьзалхо, оцу дений-наний тӀедуьйжуш хуьлу и доьзал. Амма и чиркх болчара да-нана дӀадайначул тӀаьхьа тилар чу дуьйжу доьзал. Со хӀун ала волу? Дала хьанал дина хӀуманна тӀехь да а, нана а мел ду, оцу доьзаллина и да а, нана масал хуьлу. Амма да а, нана а иштий-вуштий лела буьйлабелча, деций, нениций долу масал доьзаллий дӀадолу. Масалан, да дукха веза доьзаллина. Амма и да дукха везар, и дукха везар, и къаркъа мела волавелча, оцу доьзаллин боккха бохам хуьлу и. Дуьнен чохь богуш болу чиркх дӀабов цунна. Ламаз дан и ца волавелча, хьарамал и лело волавелча, нийса некъа тӀера и дӀакарча волавелча, чиркх дӀабов оцу доьзаллин. Уггар дуьнен чохь шена дукха везарг, уггар нийса ву аьлла хеташ волу стаг, цуьнгахь сакхталла гучудаьлча, тӀаккха оцу доьзаллин боккха бохам хуьлу. Уггара само ян езарг, да а, нана а доьзаллин масал хила деза. Доьзаллин мотт лебарехь, нахаца юкъаметтиг лелаярехь, гӀиллакх леладарехь, ламазца а, мархица а масал хила деза. ТӀаьххьара дерг, иза окху заманна чӀогӀа догӀуш дерг ду. Иза цхьаболчарна доьзаллин хьакъ, ша Дала ниӀматина белла болу доьзаллий, церан хьакъ цхьана хӀуманна тӀехь ду моьтту. Дуург, молург, тӀе духург, кога духург дика хилчахьана, Далла гергахь церан хьакъ кхочушдина аьлла ваьлла моьтту. Дуучул а, молчул а, тӀедухучул а, кога духучул а корта ду хьуна и доьзал гӀиллакхехь кхиабар. И Ӏелам нах кортехь ду боху. Оцу доьзалхочун йоьу хӀума малар, тӀедохар, кога дохар, ахь оцунна деш долу сагатдарах тарра, цул а алсама и доьзал гӀиллакхехь кхиабар сагатдан деза. Веза-сийлахь волчу Дала вай доьзалан хьакъ кхочушдинчарех дойла вай. Веза-сийлахь волчу Дала вай доьзал ийманехь болуш, гӀиллакхехь болуш кхиар лойла. Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, стаг дуьнен чуьра дӀаваьлча, стаго еш йолу Ӏамал дӀахаьччул тӀаьхьа, дӀа а ца хедаш Ӏамал юьсур ю аьлла. ДӀа а ца хедаш Ӏамал, и стаг велча а дӀа а ца хедаш йолу Ӏамал. И хӀун Ӏамал ю хьуна аьлча, иза ийманехь волуш, ийманехь волуш, денний-нанний муьтӀахь волуш цо кхиъна волу доьзалхо ву аьлла. Иза дуьнен чохь мел ву, оцу дас-нанас йина йолу Ӏамал санна, оцу ден-ненан тептар тӀе дӀа а язъеш цуьнан Ӏамал, иштта цуьнан Ӏамалах Ӏамал ю и. Веза-сийлахь волчу Дала ийманехь вай доьзал кхиар лойла вайна. Веза-сийлахь волчу Дала цаьрца бӀаьрга а бузийла вайна. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، فيا فوز المستغفرين، أستغفر الله.